hacemos de todo, le desarmamos, le quitamos la tijera, los bujes, las cunas, los rodamientos, todo lo que tenga sucio lo quitamos, lo dejamos bien engrasadito, bien limpiecito, listo para que te la lleves a viajar a tu nena cómodamente y con la seguridad y la garantía que TRM te da de que te va a quedar todo. O simplemente tienes tiempo que no le hacen mantenimiento a tu moto, pues traerla para acá y la limpiamos por dentro, que quede limpiecita así, espumoso, bonita, y pues estás seguro que ya tu moto está lista. Y mira cómo te queda así de bella. Sientes que la moto te queda hasta más serenita, más, con menos peso, con menos suelta más.